Национ телеуынынады эфиры ахӕм хабӕрттӕ студийы Брытъиаты Феликс ӕмӕ Биджелты Бертӕ фӕрнӕйдзаг уыд. Цӕгат Ирыстоны хицауады сӕрдары хӕдивӕг Фадзайты Ӕхсарбег ӕмӕ цӕрӕнуӕтты коммуналон хӕдзарады артаг ӕмӕ энергетикӕйы министр Тамайты Майран бабӕрӕг кодтой Дзӕуджыхъӕуы Дзусовы номыл уынджы хъармгӕнӕн. Ныридӕгӕн хъармдӕттӕнӕй тӕвд цӕуы бирӕфатерон хӕдзӕртты 60 000 цӕрджытӕм. Ам цалцӕггонд ӕрцыд цыппар пецы. Уый фӕстӕ бӕрнон кусджытӕ федтой, Весенний уынджы 2005 азӕй цы хъармгӕнӕн кусы, уый. Хъармгӕнӕнӕй тӕвд цӕуы 19 бирӕуӕладзыгон хӕдзармӕ. Кусы автоматикон ӕгъдауӕй дзуапп дӕтты ӕппӕт хъӕугӕ домӕнтӕн. Уыимӕ дзы ӕвӕрд ӕрцыд ног барӕн системӕ. Технологон ногдзинады фӕрцы электрон тых ӕмӕ газ хардзгонд цӕудзӕн къаддӕр. Ӕрӕджы ма модернизацигонд ӕрцыд Дзӕуджыхъӕуккаг уынджы хъармгӕнӕн дӕр. 11 бирӕфатерон хӕдзарӕн сӕ хъармгӕнӕн рӕстӕг ацӕудзӕн ӕнӕкъуылымпытӕй. 2000 цыппӕрӕм азмӕ Беслӕны дондзӕуӕн системӕ ӕнӕхъӕнӕй баивдзысты. Уымӕй уӕлдай фӕнд кӕнынц ахуырад, культурӕ ӕмӕ спорты ног объекттӕ саразын. Дондзӕуӕн системӕ сног кӕндзысты мӕскуыйаг специалисттӕ кӕуыл бакуыстой, уыцы пъланмӕ гӕсгӕ. Уый тыххӕй куыстадон ӕмбырды фӕнысан кодта хицауады сӕрдары хӕдивӕг Фадзайты Ӕхсарбег. Ӕмбырды архайджытӕ ӕрдзырдтой Беслӕны социалон-экономикон райрӕзтыл. Виталий Мутко цы протокол бафыста, уымӕ гӕсгӕ террористтӕ цы горӕттӕ бахъыгдардтой, уыдонӕн федералон бюджетӕй рахай кӕндзысты 9 миллиард ӕмӕ 400 милуан сомы. Дондзӕуӕн системӕ баивдзысты уыцы фӕрӕзтӕй. Арӕзт ма ӕрцӕудзӕн дыууӕ скъолайы 550 сывӕллонӕн, сывӕллӕтты ног рӕвдауӕндон, музыкалон скъола, кванториум, тагъд ӕххуысы медицинон станцӕ ӕмӕ бӕхты спортивон скъола сабитӕн. Уымӕй уӕлдай ма Беслӕны фӕнд кӕнынц ипподром рацаразын ӕмӕ сывӕллӕттӕн сфӕлдыстадон галуан байгом кӕнын. Дзӕуджыхъӕуы федералон программӕйы фӕлгӕты зилынц бирӕуӕладзыгон хӕдзӕртты кӕртытӕм. Ӕвӕрынц ног къӕйдуртӕ, садзынц алыгъуызон бӕлӕстӕ. Сӕ хъус сӕм дарынц ӕппӕтуӕрӕсеон адӕмон фронты уӕнгтӕ. Ацы ӕхсӕнадон змӕлды уӕнгтӕ куыд ӕмбарын кӕнынц, афтӕмӕй цӕрджытӕ хъуамӕ сӕхӕдӕг дӕр сӕ хъус дарой, куыстытӕ куыд цӕуынц, уымӕ. Фронты минӕвӕрттӕ фӕнд кӕнынц фембӕлын арӕзтадон компанийы минӕвӕрттимӕ. Сӕ ныхӕстӕм гӕсгӕ уыдон хъуамӕ бирӕуӕладзыгон хӕдзары цӕрджыты хъуыдыимӕ уой иузӕрдион. Цы рейд сарӕзтой, уым уый тыххӕй та нын бӕлвырддӕр радзурдзӕн нӕ уацхӕссӕг Къутӕрты Аидӕ. Дӕттӕм ын ныхасы бар. Ацы хӕдзары цӕрджыты фӕнды, цӕмӕй сӕ кӕрт аивмӕ рӕсугъд уа. Уый тыххӕй сын сӕ курдиатмӕ расидтис арӕзтадон компани. Куыд уынут, афтӕмӕй ныртӕккӕ куыстытӕ кӕронмӕ конд нӕ фесты. Уӕдӕ ныртӕккӕ ардӕм тӕфӕй ӕрбацӕуӕн нӕй, стӕй сӕ кӕрт у быронӕй йедзаг. Ӕмӕ ма уыимӕ хӕдзары цӕрджытӕн сӕ зӕрдӕмӕ нӕ цӕуы, сывӕллӕттӕн кӕрты цы хъазӕн фӕзуат ис, уый уавӕр дӕр. Хӕдзары цӕрӕг Гасситы Иринӕ нын куыд радзырдта, афтӕмӕй йӕ рагӕй фӕндыдис, цӕмӕй сӕ хӕдзары кӕрт ӕмбӕлгӕ уавӕры уа, уый. Цӕрджытимӕ зиу ныссагътой дидинджытӕ ӕмӕ бӕлӕстӕ, фӕлӕ цӕмӕдӕр гӕсгӕ кӕрт ӕдзӕллаг уавӕрмӕ цӕуын райдыдта. Ӕрӕджы арӕзтадон компанийы ӕххуысӕй кӕрты цалцӕггӕнӕн куыстытӕ райдыдтой. Цӕрджытӕ ӕнхъӕл уыдысты ӕмӕ хъуыддаг фӕхуыздӕр уыдзӕн, фӕлӕ ӕххӕст разыйӕ нӕ баззадысты. Было просто страшно. Ацы бынатмӕ раздӕр ӕрбацӕуӕн нӕ уыд. Тынг ӕдзӕллаг уавӕры уыдысты кӕрт, сывӕллӕтты хъазынӕн фӕзуат. Уыдонӕй уӕлдай ма къӕйдуртӕ дӕр уыдысты саст. Уӕдӕ нӕ фарсмӕ цы институт ис, уый студенттӕ та нӕ кӕрты сӕ бырон калынц, сӕ хӕдтулгӕтӕ дӕр ам ӕвӕрынц. Хорз у, ӕмӕ нын ныр нӕ хъуыддагмӕ кӕй ӕркастысты. Цалдӕр мӕйы размӕ сӕм цы арӕзтадон компани фӕкаст, уый куыд ӕмбӕлы, афтӕ йӕ куыст нӕ бакодта. Цӕрджытӕ куыд зӕгъынц, афтӕмӕй бӕлӕстӕ акалдтой, кӕрт ссыгъдӕг кодтой, фӕлӕ кӕронмӕ сӕ куыст нӕ фесты. Арӕзтадон компанийы кусджытӕ нын куыд бамбарын кодтой, афтӕмӕй сӕ бон цы уыд, уый бакодтой. Фӕрӕзтӕ сӕм нӕ разынд, дарддӕр сӕ цалцӕггӕнӕн куыстытӕ баххӕст кӕнынӕн. Фӕлӕ нын ныр уӕддӕр нӕ кӕрты байтыдтой асфальт, уый тыххӕй дӕр сын стыр бузныг. Цыбыр рӕстӕджы фӕстӕ хӕдзары цӕрджытӕ райдыдтой нӕ республикӕйы хицауадмӕ фыссын. Ныффыстой сӕ курдиӕттӕ ӕмӕ сӕ балӕвӕрдтой уӕлдӕр хицауады уӕнгтӕм. Цы дзуапп сын радтой, уый та абон зыны Ӕппӕтуӕрӕсейон адӕмон фронты куыстӕй. Ӕппӕтуӕрӕсейон адӕмон фронты уӕнг Галиты Климы ныхӕстӕм гӕсгӕ, ныры онг цы рейдтӕ аразынц, уыдон стыр ахъаз сты нӕ горӕты цӕрджытӕн. Адӕмимӕ ныхас кӕнӕм, уӕддӕр ацы программӕйӕн йӕ сӕйрагдӕр уый у уыцы хабар, ӕмӕ цӕмӕй адӕм сӕхӕдӕг уыцы хъуыддӕгты фылдӕр архайой, уый тыххӕй. Ӕмӕ фыццаджыдӕр дзурынц бузныг, сӕ зӕрдӕмӕ цӕуы, сӕ кӕртӕ сын кӕй срӕсугъд кодтой, уый. Фӕлӕ уӕддӕр кӕмдӕр цыдӕр гыццыл хъуыддӕгтӕ ахӕмтӕ и, ӕмӕ уӕддӕр сӕ хъӕстытӕ ракӕнынц ӕмӕ махӕн та не хӕс уый у ӕмӕ уыцы хъӕстытӕ хицауадмӕ цӕмӕй бахӕццӕ кӕнӕм ӕмӕ тагъд рӕстӕджы сын цӕмӕй сраст кӕной, уый тыххӕй. Ӕппӕтуӕрӕсейон адӕмон фронты кусджытӕ байхъуыстой цӕрджыты курдиӕттӕм ӕмӕ хъӕстытӕм. Тагъд рӕстӕджы сӕ фарстатӕ лыггонд ӕрцӕудзысты. Фӕлӕ аипдзинӕдтӕ ӕрмӕст азы хӕдзары не сты. Марковы уынджы цӕрджытӕн дӕр ӕрӕджы сцалцӕг кодтой сӕ кӕрт. Сӕ зӕрдӕмӕ нӕ цӕуы, кӕрты сывӕллӕтты хъазӕн фӕзуаты цы стыр бырондӕттӕ сӕвӕрдтой, уыдон. Фӕнды сӕ, цӕмӕй цыбыр рӕстӕгмӕ уым мауал уой. У нас был двор как Мах разыйӕ баззадыстӕм, арӕзтадон компани нын ахӕм рӕсугъд хъазӕн фӕзуат кӕй скодта, уымӕй. Ныртӕккӕ нӕ сывӕллӕттӕн сӕ бон у ам хъазын, уӕдӕ нын бандӕттӕ ӕмӕ рухс дӕр скодтой. Фӕлӕ, хъыгагӕн, мӕнӕ ацы бырондӕттӕй тынг тыхсӕм. Сабитӕ сӕ тӕккӕ цур сты, ӕмӕ ма дзы ӕрмӕст мах кӕрты бырон куы уаид. Фӕлӕ нӕ фарсмӕ цы хӕдзӕрттӕ ис, уыдон дӕр сӕ бырӕттӕ ардӕм калынц. Куы йӕ федтаиккат, знон цы хуызӕн уыдис. Ацы кӕрт дӕр бабӕрӕг кодтой ӕхсӕнадон фронты уӕнгтӕ. Федтой, цавӕр уавӕр ис кӕрт, уый. Цӕрджытӕн сарӕзтой ӕрфарст. Куыд рабӕрӕг, афтӕмӕй Марковы уынджы цы адӕм цӕрынц, уыдон арӕзтадон компанийӕ разыйӕ баззадысты. Куыд нын радзырдтой, афтӕмӕй сӕ ӕрмӕстдӕр бырондӕтты уавӕр тыхсын кӕны. Ныры онг ӕхсӕнадон адӕмон фронты уӕнгтӕ ӕркастысты 15 кӕртмӕ. Сӕ ныхӕстӕм гӕсгӕ алы хӕдзары кӕрты дӕр ис аипдзинӕдтӕ. Ӕнӕмӕнгӕй иуварсгонд ӕрцӕудзысты. Къутӕрты Айдӕсуанты Алан ахӕм хабӕрттӕ. Ныр уын цыбырӕй зӕгъдзыстӕм, республикӕйы цы хабӕрттӕ ӕрцыдис, уыдоны тыххӕй. Бон информацион хъӕздыг ӕвӕрӕнтӕй равзӕрстам иу цалдӕр цымыдисагдӕр нӕм дзы кӕцытӕ фӕкастысты, уыдон. Уазиты Зӕлинӕйӕн ныхасы бар. Дзӕуджыхъӕуы алы дыккаг цӕрӕг дӕр свӕййы цӕстфӕлдахджыты амӕттаг. Адӕмы фыдгӕнджыты митӕй бахъахъхъӕнынмӕ Дзӕуджыхъӕуы пъӕлицӕйы кусджытӕ сарӕзтой егъау профилактикон акци. Дыууӕ боны дӕргъы дуканиты, афтекты, базарадон центрты, вокзалты адӕм бирӕгӕйттӕй кӕм ӕмбырд кӕнынц, уыцы бынӕтты ӕмбарын кодтой, цӕмӕй уой къӕрцхъусдӕр, хи информаци ӕцӕгӕлон адӕмӕн ма хъусын кӕной, уыимӕ ма банчы картӕты номыртӕ дӕр. Уӕлдай ӕргом аздӕхтой стадион «Спартак»-мӕ чи ӕрбацыд, уыдонмӕ. Футболуарзджытӕн байуӕрстой информацион буклеттӕ. Тематикон сыфты фыст уыд, цӕстфӕлдахджыты гӕдымитӕй хи куыд бахизӕн ис, уый. Пъӕлицӕйы кусджыты ныхӕстӕм гӕсгӕ, ӕрмӕстдӕр профилактикӕйы хуызы ис ацы фарста аиуварс кӕнын. Пъӕлицӕйӕгтимӕ информацион сыфтӕ уӕрстой ӕрыгон адӕмон дружинниктӕ, ирд плакаттӕ ӕмӕ буклеттӕ сфидар кодтой ӕхсӕнадон транспорты ӕрлӕууӕнты. Пъӕлицӕйӕгтӕ адӕммӕ сидынц, цӕмӕй ахӕм хуызы хъусынгӕнинӕгтӕм се ргом здахой. Пъӕлицӕйӕгтӕ ма аразынц профилактикон куыст, 18 азы кӕуыл нӕма сӕххӕст, ахӕм закъонхалджытимӕ. Ӕнахъом закъонхалджытӕ рӕстӕгмӕ дарыны центры ныхас кодтой 12-аздзыд чызгимӕ. Уый центры ис, ӕхсӕнадӕн тӕссаг ми кӕй сарӕзта, уый фӕдыл. Сывӕллонимӕ кусынц, цӕмӕй закъон ма хала, адӕмы хсӕн хылтӕ ма кӕна, культурон ӕгъдауӕй йӕхи хорз дара, ахуырмӕ тырна ӕмӕ йӕ рӕдыдтытыл куса. Профилактикон мадзӕлтты ма сывӕллонимӕ архайдта центры психолог дӕр. Центры хъомылгӕнинагимӕ ма фембӕлд мидхъуыддӕгты органты ветеран. Йемӕ лымӕн ныхас кӕнгӕйӕ сывӕллонӕн радзырдта, ӕнахъом закъонхалӕджы рӕстӕгмӕ дарыны центр у мидхъуыддӕгты министрады бӕрны. Ам рӕстӕгмӕ фӕдарынц, закъоны сӕрты цы сывӕллӕттӕ ахизынц, уыдоны. Уагдоны сӕйраг хӕс у хъомыладон куыст кӕнын, цӕмӕй ӕнахъомтӕ фидӕны мауал халой закъон. Центры ис ӕппӕт хъӕугӕ фадӕттӕ дӕр ахуыр кӕнынӕн, спортмӕ ӕмхиц уӕвынӕн ӕмӕ хиирхӕфсынӕн. Центры разамынд ӕмӕ кусджыты ӕппыныдзух фӕаразынц патриотон хъомылады фӕдыл мадзӕлттӕ дӕр. Ӕмгуыст кӕнынц республикӕйы мидхъуыддӕгты органты ветеранты совет, культурӕ ӕмӕ спорты уагдӕтты кусджытимӕ. Кисловодскы уыдзӕн ирон культурӕйы бӕрӕгбон. Бацӕттӕ кӕндзысты адӕмон хӕдзарадты равдыстытӕ, национ уӕлӕдарӕс ӕмӕ чъириты, нозты дегустацитӕ. Ирон культурӕйы бӕрӕгбон ацӕудзӕн Гостеприимный Кисловодск, зӕгъгӕ, национ культурӕты фестивалы фӕлгӕты. Уыимӕ ма сфӕлдыстадон къордтӕ бацӕттӕ кӕндзысты концертон программӕ. Лидеры России, зӕгъгӕ, конкурсӕн райдыдта ног сезон. Радон хатт сбӕрӕг уыдзысты нӕ бӕстӕйы хуыздӕр разамонджытӕ. Мадзал сараздзысты ӕртыккаг хатт. Нӕ бӕстӕйы президентӕм раздахдзӕн уӕлдай ӕргом. Курдиат бахӕссӕн уыдзӕн дыууынӕстӕм октябрьмӕ. Дарддӕр конкурсы архайджытӕ тесты руаджы равзардзысты. Регистрацийы райдианӕй сӕрмагонд сайтмӕ сӕ курдиӕттӕ балӕвӕрдтой 45 000 адӕймаджы. Се хсӕн Цӕгат Ирыстоны директортӕ дӕр. Архайджыты ныхӕстӕм гӕсгӕ, конкурсы архайыны сӕйраг нысан у раззагдӕр разамонджыты фӕлтӕрддзинадӕй фӕхай кӕнын. Уыимӕ ма проекты руаджы фадат ис ног зонындзинӕдтӕ ӕмӕ гӕнӕнтӕ базонынӕн. Бафтаудзыстӕм ма уый, финал уыдзӕн 2012 азы, мартъийы. Фӕхондзысты йӕм 300 курдиатджын архайӕджы. Цымыдисаг фембӕлдтытӕ эксперттимӕ, ахуырадон хъӕзтытӕ ӕмӕ ӕндӕр мадзӕлттӕ. Гогниты Спартак сентябры мӕй банымадтой хуыздӕр тренерыл. Аланийы тренер Уӕрӕсейы профессионалон футболон лигӕйы ссис хуыздӕр тренер. Сентябры Алани Юг-ы зонӕйы фондз матчы фондз хатты фӕуӕлахиз. Уыимӕ ма командӕ Уӕрӕсейы Кубочы иу ӕхсӕрдӕсӕм финалы ахъазыд ЦСКА-йы командӕимӕ. Фӕнысан кӕндзыстӕм уый, ӕмӕ хуыздӕр футболистты равзарынц командӕты тренертӕ, тренерты та клубы разамонджытӕ. Ивгъуыд мӕйы бӕрӕггӕнӕнтӕм гӕсгӕ хуыздӕр футболисттыл банымадтой ирон футболон скъолайы хъомылгӕнӕг Хъараты Давиды. Сабаты Алани уазӕгуаты ахъаздзӕн футболон клуб Урожай-имӕ. Спартак Дзӕуджыхъӕу та фембӕлдзӕн Краснодаримӕ. Уӕ зӕрдыл уын ӕрлӕууын кӕндзыстӕм, Аланийы командӕ турнирон хыгъды ахсы дыккаг бынат, Спартак Дзӕуджыхъӕу та ис фӕстаг бынаты. Дзӕуджыхъӕуӕй Сочимӕ цыппар мӕймӕ аластой 5110 бӕлццоны. Ацы балц фӕд байгом 2010 азы фыццӕгӕм июны. Маршрутыл кусы авиакомпани ЮТР-ы уӕлдӕфон нау АТР-72. Раздӕр дзы тахт Боинг. Хӕдтӕхӕг фӕтӕхы къуыри дыууӕ хатты. Иу кӕронӕй иннӕмӕ атӕхын рӕстӕг ахӕссы иу сахат ӕмӕ 15 минуты. Республикӕйы профилон министрады сӕргълӕууӕг Хайдарбек Бутовы ныхӕстӕм гӕсгӕ, фыццӕгӕм июнӕй нырмӕ арӕзт ӕрцыд 70 рейсы. Уыимӕ уӕлдӕфон нау вӕййы йедзаг. Министр ма куыд фӕбӕрӕг кодта, афтӕмӕй ацы авиарейс байгом кӕныны фадат фӕзынд республикӕйы хицауад регионалон уӕлдӕфон балцыты финансон ӕххуысы программӕйы кӕй бацархайдта, уый руаджы. Билетты ӕппын фылдӕр ӕрхӕццӕ кӕны 2741 соммӕ. Министрады ма фӕнысан кодтой, логистикӕ хорз арӕзт кӕй у, уый руаджы рейсӕн кӕй ис стыр гӕнӕнтӕ, уый. Зӕгъӕм, Краснодарӕй хӕдтӕхӕг тӕхы Сочимӕ, уырдыгӕй Дзӕуджыхъӕумӕ. Фӕстӕмӕ дӕр афтӕ. Дзӕуджыхъӕуӕй Сочимӕ, уырдыгӕй Краснодармӕ. Уый уӕлдай ӕнцон уыдзӕн Краснодары краймӕ арӕх балцытӕ чи фӕкӕны, уыдонӕн. Авд-аст сахаты хӕдтулгӕйыл цӕуыны бӕсты ныр бӕлццӕттӕ Краснодармӕ хӕццӕ кӕндзысты ӕртӕ сахатмӕ. Хетӕгкаты Къостайы 160 азы юбилейы агъоммӕ кадджын мадзӕлттӕ сӕ тӕмӕны бацыдысты. Сӕ иу ацыд Дзӕуджыхъӕуы адӕмыхӕттыты хсӕн хӕлардзинады хӕдзары. Уым сывӕллӕттӕн сарӕзтой аив дзырды ӕркаст «Поэзия Коста», зӕгъгӕ. Литературон фембӕлд сарӕзтой республикӕйы национ ахастдзинӕдты фарстаты фӕдыл министрады хъӕппӕрисӕй. Сывӕллӕттӕ бакастысты Хетӕгкаты Къостайы уарзондӕр ӕмдзӕвгӕтӕ. Хуыздӕрты фӕнысан кодтой жюрийы уӕнгтӕ. Иугай ныййыстӕм, ныууагътам нӕ бӕстӕ, Фос дӕр ма афтӕ ныппырх кӕны сырд. Фезмӕл-ма, фезмӕл, нӕ фыййау нӕ фӕстӕ. Иумӕ нӕ рамбырд кӕ арфӕйы дзырд. Фӕнысан кӕнын хъӕуы уый, ӕмӕ адӕмыхӕттыты хсӕн хӕлардзинады хӕдзары кусджытӕ ацы аз бацӕттӕ кодтой цымыдисаг ӕркастытӕ. Зӕгъӕм, ӕстӕм сентябры ӕвзӕрстой ирон литературӕйы бындурӕвӕрӕджы цард ӕмӕ аивадимӕ баст хуыздӕр видеоролик чи сиса, уый. Фарӕстӕм октябры та ацыд аивдӕр ныв бацӕттӕ кӕныны конкурс. Махӕн ам нӕ сӕйраг нысан у, цӕмӕй иннӕ адӕмыхӕттытӕ чи цӕры Ирыстоны, цӕмӕй ирон культурӕ зоной, ирон аивад дӕр, ирон литературӕ дӕр, ӕмӕ ууыл мах тынг ахсджиагӕй архайӕм. Национ музейы дӕр ацыдысты кадджын мадзӕлтты. Уым сарӕзтой музыкалон литературон изӕр Костайы музыкӕ, зӕгъгӕ. Архайдтой дзы Гергиты Валерийы номыл аивӕдты колледжы студенттӕ, Дзӕуджыхъӕуы ӕртындӕсӕм ӕмӕ ӕстдӕсӕм скъолаты ахуырдзаутӕ, нӕ республикӕйы адӕмон артист Даураты Эдуард ӕмӕ ӕндӕртӕ. Изӕр рауад цымыдисаг. Скъоладзаутӕ бакастысты ӕмдзӕвгӕтӕ, акафыдысты хонгӕ кафт. Уымӕй уӕлдай музейы уыд Хетӕгкаты Къостайы нывты равдыст. Зарӕггӕнджыты къорд «Орион» та азарыд. азарыд Хетӕгкаты Къостайы номыл зарджытӕ. Хорз концерт у цӕй фӕдыл. Уымӕн мысӕм нӕхи Къостайы, йӕ курдиат, йе сфӕлдыстад, канд ӕмдзӕвгӕтӕ нӕ, фӕлӕ мӕнӕ йӕхӕдӕг ахорӕнтӕй цы нывтӕ акодта, уыдон дӕр экспозици кӕй ӕвдисынц. Мӕхӕдӕг ацӕгъддзынӕн сын Хъуыбады, уымӕн ӕмӕ Къостайы ӕмдзӕвгӕ Хъуыбады чи у, уый канд иу адӕймагы царды уавӕртӕ не вдисы, фӕлӕ ӕнӕхъӕн ирон адӕмы царды мидӕг цы фӕзилӕнтӕ уыдысты, уым цы цы ӕнкъарӕнтӕ равдисы Къоста. Фехъусын кодтам, Къоста цы музыкӕ уарзта, цавӕр музыкӕмӕ хъуыста, стӕй Къостайы ӕмдзӕвгӕтыл цавӕр музыкӕ фыст ӕрцыди ирон композитортӕй. Национ телеуынады эфиры программӕ ахӕм хабӕрттӕ. Студийы Брытъиаты Феликс ӕмӕ Биджелты Берты дарддӕр кӕнӕм нӕ куыст. Хетӕгкаты Къостайы 160 азы юбилеймӕ бирӕ нал баззад. Чысыл раздӕр куыд загътам, афтӕмӕй нӕ республикӕйы бирӕ рӕтты арӕзт ӕрцыд алыхуызон конкурстӕ ӕмӕ кадджын мадзӕлттӕ. Ныр дӕр ма цӕуынц. Прогимнази «Эрудит» ӕмӕ Джызӕлы дыккаг скъолайы ахуырдзаутӕ абон сарӕзтой цымыдисаг театралон равдыст. Цавӕр уый та нын радзурдзӕн нӕ уацхӕссӕг Хъараты Маринӕ. Уый равдыст федта йӕхи цӕстӕй ӕмӕ нын цы бацӕттӕ кодта, уый нӕ дарддӕры ӕрмӕджы. Армены номыл уынджы кӕддӕр царди Анна Попова, Хетӕгкаты Къостайы уарзон чызг. Иу ӕмӕ дыууӕ ӕмдзӕвгӕйы нӕ ныффыста, дыууӕ хатты та йӕ сныв кодта. 1806 азы ацы уынг хуыдтой Къупецаг уынг. Уӕд ацы дыууӕуӕладзыгон хӕдзары цардысты Анна Поповайы хъӕздыг бинонтӕ. Фӕлӕ сын сӕ чызджы адӕм иууылдӕр базыдтой куыд Къостайы ӕрыгон музӕ. Къоста ӕрыгон чызджы номыл ныффыста ӕмдзӕвгӕ «Анна, иди за мной», сныв ӕй кодта Скорбящий ангел ӕмӕ Святая Нинӕйы фӕлгонцты хуызы. Къоста Анна Поповайы куы федта, уӕд йӕ зӕрдӕйы райгуырд стыр уарзондзинад. Уӕды рӕстӕг чызгмӕ хӕстӕг бацӕуын хуымӕтӕг хъуыддаг нӕ уыд. Йӕ уарзт сусӕг уыд. Цалдӕр мӕйы дӕргъы-иу поэт алы бон дӕр рацыд, Аннӕ кӕм уыд, уыцы бульвармӕ, цӕмӕй йӕ ӕрмӕстдӕр иу уынд фӕкӕна. Анна Попова ирон адӕмӕн зынаргъ сси уымӕн, ӕмӕ йын йӕ номыл Къоста кӕй ныффыста йӕ хуыздӕр ӕмдзӕвгӕтӕй цалдӕр. Уый фӕрцы поэт ӕргом сдзырдта ныры онг ӕфсӕрмыйаг цы уыди ирон адӕммӕ дӕр ӕмӕ литературӕйы дӕр, ууыл. Уыцы сылгоймаджы сурӕт ын лӕвӕрдта стыр тых ӕмӕ хъару йе сфӕлдыстад ӕргом кӕнынӕн. Анна Попова йын разыйы дзуапп нӕ лӕвӕрдта, фӕлӕ йыл йӕхи дӕр нӕ атигъ кодта. Абон махӕн нӕ къухы ис дзӕвгар бирӕ ӕрмӕджытӕ, Къоста ӕмӕ Анна Поповайы хсӕн цы ахастдзинӕдтӕ уыди, уыдон ӕвдисӕг. Уыдонмӕ лӕмбынӕг куы ркӕсӕм, уӕддӕр зын уыдзӕн Аннӕйы хъуыды бафиппайын, йӕ сагъӕстӕ Къостайы тыххӕй, цы йын дзырдта йӕ зӕрдӕ, уый. Къостайы хӕлар сылгоймӕгтӕй Анна Поповайӕ вазыгджындӕр ӕмӕ ӕнӕмбӕрстгонддӕр удыхъӕд никӕмӕн уыдис. Уый ма ферох кӕныны охыл абон йӕ хӕдзары цур апарахат ӕцӕг театралон равдыст. Прогимназ «Эрудит» ӕмӕ Джызӕлы дыккӕгӕм скъолайы ахуырдзӕуттӕ бацӕттӕ кодтой цымыдисаг программӕ. Кафыдысты, зарыдысты, аив бакастысты ӕмдзӕвгӕтӕ дӕр. Ӕрымысыдысты зындгонд поэты биографи ӕмӕ йӕ уӕрӕх сфӕлдыстадон фӕндаг. Сӕ хъуыдымӕ гӕсгӕ Хетӕгкаты Къостай рох нӕ уыдзӕн, цалынмӕ йын кӕстӕртӕ аргъ кӕной, йе мдзӕвгӕтӕ йын зоной, уӕдмӕ. Ирон лӕг кӕй уарзы фылдӕр, нӕ хуыздӕр ныхӕстӕ йӕ хорз ном ыссарӕм, уый махӕн ӕгас у ныр дӕр. Сывӕллӕтты рӕвдауӕндоны сабитӕ раст цыма ӕцӕгдӕр театры актертӕ уыдысты, афтӕмӕй раргом кодтой сӕ курдиат. Эрудиты разамонӕг Фидараты Эммӕ куыд зӕгъы, афтӕмӕй ӕрмӕст абон ахуырдзӕуттӕ нӕ ӕрымысыдысты зындгонд поэты ном. Йӕ кадӕн ахуыргӕнӕндоны кӕнынц стыр куыст. Прогимнази Эрудиты бирӕ азты кусы бӕстӕзонынад къорд, кӕцы сӕрмагондӕй ӕмбырд кӕны Къостайы цард ӕмӕ сфӕлдыстады фӕдыл ӕрмӕджытӕ. Уыцы ӕрмӕджытӕй цалдӕр азы размӕ сывӕллӕттӕ ӕмӕ ахуыргӕнджытӕ иумӕ сарӕзтой мӕнӕ ацы чиныг, кӕцыйы равдыстой ӕмӕ бӕрӕггонд сты Къоста цы хӕдзӕртты царди Дзӕуджыхъӕуы, уыцы бынӕттӕ. Скъоладзаутӕ ма бацӕттӕ кодтой сӕрмагонд равдыст дӕр. Сӕ нывты равдыстой Къостайы аивады ӕууӕлтӕ, сывӕллон сӕ цы хуызы уыны, афтӕ. Чи йын йӕхи ныв бацӕттӕ кодта, чи та экспозицийы хуызы йӕ уацмысты хъайтарты равдыста. Хъараты Маринӕ Каджаты Алыксандр, ахӕм хабӕрттӕ. Мӕскуыйы та Хетӕгкаты Къостайы 160 азы юбилеймӕ ӕрмысыдысты ӕндӕр цымыдисаг акци «Чъиритӕ, Къостайы ӕмдзӕвгӕ иттӕг хорз чи радзура, уымӕн». Ахӕм хъуыды разынд дзулфыцӕн цехты иуы кусджытӕм, кӕнынц национ хӕринӕгтӕ. Куыд зӕгъынц, афтӕмӕй ахӕм акци Къостайы сфӕлдыстад базонгӕ уӕвынмӕ сцымыдис кӕндзӕн Мӕскуыйы цӕрджыты. Уӕлдайдӕр та пайдайаг уыдзӕн уым цӕрӕг ирӕттӕн. Сӕ хъуыдымӕ гӕсгӕ зындгонд поэты ӕртӕмдзӕвгӕй чи радзура, уымӕн балӕвар кӕндзысты ӕртӕ тӕвдчъирийы. Акцийы бацархайыны бар уыдзӕн алкӕмӕн дӕр. Райдайдзӕн фынддӕсӕм октябры Хетӕгкаты Къостайы гуырӕнбон. Ирон литературӕйы бындурӕвӕрӕджы райгуырды 160 аз бӕрӕг кӕндзысты Мӕскуыйы дӕр. Аивадон изӕр сараздзысты Стыр театры сценӕйыл. Кадджын мадзалы бацархайдзысты сфӕлдыстадон коллективтӕ ӕмӕ зындгонд артисттӕ нӕ республикӕйы дӕр. Уый тыххӕй хъусын кӕны Цӕгат Ирыстоны хицауады сӕрдары хӕдивӕг, нӕ республикӕйы хӕстбарджын минӕвар Уӕрӕсейы президенты цур Дзанайты Барис. Йӕ ныхӕстӕм гӕсгӕ Мӕскуыйы мадзал арӕзт ӕрцӕудзӕн дыууын ӕстӕм октябры. Ӕрбахондзысты ма йӕм культурӕ ӕмӕ аивады зындгонд кусджыты, стӕй ӕндӕр кадджын уазджыты дӕр. Хетӕгкаты Къостайы гуырӕнбон Цӕгат Ирыстон сбӕрӕг кӕндзӕн егъау кадджын мадзӕлттӕй. Сӕ сӕйрагдӕртӕ ацӕудзысты Къостайы райгуырӕн хъӕуы. Уый фӕдыл фынддӕсӕм октябры райсомы аст сахатӕй Ирон драмон театры фӕзӕй Нармӕ цӕудзысты автобустӕ. Афтӕмӕй алкӕмӕндӕр фадат уыдзӕн Хетӕгкаты Къостайы райгуырӕн хъӕу бабӕрӕг кӕнынӕн, уыимӕ ма лӕвар. Кадджын мадзӕлтты архайдзысты нӕ республикӕйы сӕргълӕууӕг Битарты Вячеслав ӕмӕ Хуссар Ирыстоны президент Бибылты Анатолий. Уыцы бон Мариинаг театры нӕлгоймӕгты хор ӕмӕ бӕхты театр Нарты саив кӕндзысты се сфӕлдыстадӕй бӕрӕгбон. Равдисдзысты музыкалон-поэтикон спектакль «Праздник в горах», зӕгъгӕ. Уыимӕ ма уазджытӕн уыдзӕн фадат националон ӕрмдӕсныты ӕмӕ этнографион равдыстытӕ фенынӕн, стӕй раздӕр ирон адӕм куыд цардысты, уыимӕ базонгӕ уӕвынӕн. Уый фӕстӕ та райдайдзӕн стыр концертон программӕ. Абон Змейкӕйы станицӕйы цӕрджытӕ бӕрӕг кодтой сӕ хъӕуы 170 азы юбилей. Бӕрӕгбоны мадзӕлттӕ сарӕзтой сӕйраг уынджы. Адӕм иууылдӕр циндзинады фӕдыл ӕрбамбырд сты. Сӕ фарсмӕ ӕрбалӕудысты кадджын уазджытӕ дӕр. Ацы бон ма уӕлдай ахсджиаг рауад юбилейы агъоммӕ базылдысты Змейкӕйы сӕйраг аллейӕмӕ. Бынӕттон цӕрджытӕ сарӕзтой хъӕууон хӕдзарадон армукъа. Бӕрӕгбон йӕхи цӕстӕй федта нӕ уацхӕссӕг Пелиты Сабинӕ. Бӕрӕгбон ма цӕмӕй саив кодтой, уый тыххӕй нын радзурдзӕн йӕ дарддӕры ӕрмӕджы. Зонд амонӕгмӕ хъус, цы зӕгъа, уый-иу кӕн, зӕрдӕхъӕлдзӕгӕй кус ӕмӕ баззай лӕгӕн. Змейкӕйы станицӕйы сӕйраг уынджы абон ӕрбамбырд бирӕ адӕм. Стыр бӕрӕгбон. Рагон станицӕйы 170 азы юбилейы фӕдыл ардӕм саккаг кодтой бирӕ кадджын уазджытӕ. Цымыдисаг программӕ ӕмӕ адӕмы хъӕлдзӕг ныхасы ахаст хъӕлдзӕг бӕрӕгбонӕн ӕвдисӕн уыдысты республикӕйы хицауады сӕрдар Тускъаты Таймураз дӕр, йемӕ ма Кировы районы разамынды уӕнгтӕ, ӕхсӕнадон архайджытӕ ӕмӕ хъӕуы цӕрджытӕ, афтӕмӕй. Хетӕгкаты Къостайы номыл бюст байгом кӕнынмӕ хъӕуы цӕрджытӕ ӕнхъӕлмӕ кастысты рагӕй. Праздник принято желать мира вам, добра, процветания, новых достижений в экономике, социальной сфере. Мир развивается. Я уверен в том, что вот молодые люди, школьники, они продолжат славные традиции своих старших и внесут в развитие нашей республики еще больший вклад. Юбилейы агъоммӕ базылдысты Змейкӕйы сӕйраг аллеямӕ, баивтой фӕндаджы уӕлцъар, сифтонг ӕй кодтой бандӕттӕй ӕмӕ рухсдӕттӕн системӕйӕ. Куыстытӕ цыдысты программӕ ӕнцонвадаты царды архайды фӕлгӕты. Похлопайте. Вот так, красавец. Режь, режь. Спасибо большое. Хӕрзад дыргътӕ, халсартӕ, ӕхсырӕй конд продукци, дзидза ӕмӕ бӕлӕсты талатӕ. Адӕм сӕхи ӕрмукъамӕ иттӕг хорз бацӕттӕ кодтой. Цӕрджытӕн ам сӕ бон уыд алцыдӕр балхӕнын асламӕй. Ярмаркӕ ӕрбакодтам, ӕрбаластам фӕткъуыйӕ, пъамидорӕй, джитъри, чи дзы нӕхи хӕдзарӕй у, как морковь, цӕхӕра, джитъри, уыдон сты нӕхи цӕхӕрадонӕй. Хъазахъхъаг зарджыты къорд дӕр байгом кодта хи кӕрт. Алы уазӕджы дӕр зӕрдӕргъӕвдӕй айстой, хъӕлдзӕгӕй кафыдысты, сӕйрагдӕр та зарыдысты зарджытӕ. Концертон программӕйы размӕ хъӕуы цӕрджытӕн сӕ хуыздӕрты Тускъаты Таймураз схорзӕхджын кодта кады гӕххӕттытӕй. Хъӕууон хӕдзарадмӕ, ахуырад ӕмӕ медицинӕмӕ стыр ӕвӕрӕн чи бахаста, уыцы курдиатджын адӕм дӕр рохуаты нӕ баззадысты. Се хсӕн Дудайты Вера, Саулохты Тереза, Баситы Нелли, Хуыбылты Виталий, Козаты Галинӕ ӕмӕ ӕндӕртӕ. Змейкӕйы цӕрджытӕн дарддӕр дӕр бирӕ кӕй ӕнтысдзӕн, уый фидарӕй уырны хъӕуы хицау Дзуццаты Эльбрусы. Абоны бӕрӕгбон мӕнмӕ гӕсгӕ рауди тынг хорз. Уӕнӕй уӕхӕдӕг уӕхи цӕстӕй хъазахъхъӕгтӕ куыд кафынц, ирӕттӕ куыд кафынц, зарынц, ирӕттӕ ӕрхафтӕ. Объекттӕн сты планы мидӕг, уый мӕнӕ дом культурӕ, скъола, Первый школа на 350 мест. Мӕнӕ ма дарддӕр тротуар нын скодтой хъӕуастӕмӕ, иннӕ аз та у хъӕуастӕмӕй хъӕуы бынмӕ ма нын дзы баззадис, мӕ уый дӕр араздзысты иннӕ. Кафджыты къордтӕ ӕмӕ зарӕггӕнджытӕ уыдысты концертон программӕйы сӕйраг архайджытӕ. Адӕмы зӕрдӕтӕ балхӕдтой сӕ аивадон курдиатӕй. Сывӕллӕттимӕ та сӕ рӕстӕг ӕрвыстой аниматортӕ. Абон сӕ бӕрӕгбон кӕй рауад, ууыл дызӕрдыг ӕппындӕр ничиуал кодта. Ацы бӕрӕгбоныл Змейкӕйы станицӕйы цӕрджытӕ сӕмбӕлдысты цингӕнгӕйӕ, адӕм зарынц ӕмӕ кафынц. Кӕд ӕмӕ ам цӕрынц бирӕ адӕмыхӕттытӕ, уӕддӕр алкӕддӕр сты хӕлар ӕмӕ сабырдзинадыл хӕст. Пелиты Сабинӕ, Цорӕты Чермен, ахӕм хабӕрттӕ. Дзӕуджыхъӕуы равзӕрстой хуыздӕр бархионы. Цӕгат Ирыстоны паддзахадон институты уыд конкурс «Лучший волонтер» Абилимпикс 2010 регионалон къӕпхӕн. Конкурс сарӕзтой проект «Дорожная карта»-йы мадзӕлттӕ ӕххӕстгӕнгӕйӕ. Уый фӕлгӕты сарӕзтой къорд «Мы вместе». Къорд кусы, йе нӕниздзинад цудыд кӕмӕн у, уыцы сывӕллӕттимӕ. Конкурсы уӕлахиздзау сси Амина Витаева. Дыккаг бынат райста Бестауты Зӕринӕ, ӕртыккаг адих кодтой Джиоты Наталья ӕмӕ Хӕмыцаты Зӕринӕйы хсӕн. Уымӕй уӕлдай ма конкурсы архайджытӕн сарӕзтой тематикон викторинӕ дӕр. Цӕгат Ирыстоны сарӕзтой дунейы алфамблай ӕрыгон иртасджыты республикон ӕркаст «Ӕрдззонӕг». Ацы аз баиу ӕндӕр экологон ӕркастимӕ «Юннат», зӕгъгӕ. Мадзал аразӕг у уӕлӕмхасӕн ахуырады республикон центр. Ӕрдззонӕджы архайджытӕ жюрийы уӕнгты рӕгъмӕ рахастой сӕ иртасӕг куыстытӕ. Иннӕ ӕркаст та арӕзт ӕрцыд равдысты хуызы. Мадзӕлтты сӕйраг хӕс уыд сывӕллӕтты алфӕмблай дуне иртасӕн куыстмӕ ӕмӕ ӕрдз хъахъхъӕнынмӕ сразӕнгард кӕнын. Ӕркасты бацархайдтой 200 сывӕллонӕй фылдӕр. Ӕрбацыдысты республикӕйы уӕлӕмхасӕн ахуырады уагдӕттӕ ӕмӕ астӕуккаг скъолатӕй. Ӕркасты уыд цалдӕр номинацийы: халсартӕ зайын кӕнын, джитъритӕ, харбызтӕ ӕмӕ неситӕ зайын кӕнын, быдыры куыстытӕ раст аразын, дыргъдӕттӕг зайӕгойтӕ зайын кӕнын. Ӕркаст та райдыдта экологийы тыххӕй сценкӕйӕ. Абон мах нӕ уӕлӕмхасӕн центры байгом кодтам равдыст, дыргътӕ ӕмӕ халсарты равдыст. Абон ам сабитӕ кӕсдзысты сӕ проекттӕ ӕрдззонынады. Махӕн нӕ равдысты нысан у сабиты ӕргом ыздахын фӕллоймӕ, куыстмӕ, цӕмӕй уыной ӕрдзы рӕсугъддзинӕдтӕ, цӕмӕй сӕхи къухтӕй архайой. Ныртӕккӕйы рӕстӕджы сӕм ис тынг бирӕ ног технологитӕ, фӕлӕ фылдӕр цӕмӕй се ргом ӕздӕха сӕ зӕхмӕ, зӕххы куыстмӕ. Уый уыд ахӕм хабӕртты фӕстӕ хъусынгӕнинаг бӕлвырддӕр. Нӕ хабӕрттӕм кӕсут нӕ сӕрмагонд сайтыл Ирыстон Штелф ТВ-йы. Мах та уын зӕгъӕм хӕрзӕхсӕв, ӕнӕниз амондджын уӕд ӕмӕ ахӕм хабӕрттӕм кӕсут. Нӕ ног фембӕлдмӕ!